Well, wada, ekj sie Bill Kjela. Wie wellen ons noch een Thema noch metdeelen hia. Un daut haft wada to doonen met Jemeenschoft. Un oba daut haft nich to doonen met Jemeenschoft met Gott soo väl, daut haft nich to doonen met Jemeenschoft enne Famielje. Daut haft aula Jemeenschoft enne Kjoakj. Woo hab wie Jemeenschoft enne Kjoakj? Waut fält ons toom Jemeenschoft han enne Kjoakj? Ekj well ons aus en de Tekst hia von, daut es von Efeesa 6, 10 bat 20, von 10 bat 20, daut es een sea bekaunda Varsch. Oba mie es et sea interessaunt, woo Paulus dän Efeesabreef oppstalen deed. Ekj moakj daut Paulus, wan dee sikj haft reed jemoakt toom dolsaten, dee wull een Breef schriewen no de Efeesa, dee haft sikj daut ieescht sea derchjedocht, dan wudd hee ieescht dit schriewen, dan wudd hee daut schriewen, dan wudd hee daut schriewen, un dan wudd hee daut schriewen. Un dan, woo ons Tekst aunfangt, von Efeesa 6, 12, daut sent mau sas Kapitels, daut es daut latste Kapitel, un dan sajcht hee, toolatst. Un soo, wan dee ieescht irjentwua toolatst schrift, okay, waut haft hee dan ieescht aules jeschräwen? Un soo, daut es, mie es daut interessaunt, woo dee daut dän gaunzen Breef oppstalen deed. Dee haft een sea krakjtet System. Dee rät ieescht eent, un dan doanopp rät hee daut aundre, un dan doanopp rät hee daut aundre. Wie weeten daut, daut en daut ieeschte Kapitel, doa rät hee von, daut wie sent utjewält. Well, wie jleewen, wie sent aula jewält. Gott haft ons aula jewält. Eenje haben daut Evangelium nich aunjenomen, oba jewält sent wie aula, daut hee ons well aunnämen. Hee rät von, en daut tweede Kapitel rät hee von dän Heilsplon, daut es een Jeschenkj. Hee jeft ons daut aus een Jeschenkj. Daut es nich, wiels wie soo goot sent jewast, daut es, wiels Jesus soo goot es jewast, nich wie. Un soo, hee jeft ons daut Jeschenkj un dan sajcht hee, hee moakt ons, hee es, wie sent sien Buwoakj, rät von een Buwoakj, hee vejlikjt daut met een Jebied buen. Opp Enjlisch nanen see daut een masterpiece. Un soo, hee haft ons waut werkjlich sea Goodet jemoakt, oba hee haft ons erleest, hee haft ons de Erleesunk jejäft, toom goode Woakjen doonen. Daut es too waut hee ons jemoakt haft. Hee haft ons von de Sind jerat, oba wie haben foaken en onse Kjoakjen, wan ekj met Menschen räden doo, dee weeten von waut dee jerat sent, oba dee weeten nich too waut dee jerat sent. Un soo hia hab wie foaken een Kaumf met väle von onse Kjoakjenjlieda, waut aul wadajebuarne Christen sent, dee, wan ekj dee froag, too waut haft Gott die jerat? Na, toom Himmel. Okay, waut woascht dan doonen von nu, bat du ieescht em Himmel best? Un dan weeten dee nich, von waut ekj räd. Well, ekj well daut mol, daut Poat well ekj erkjlären. Too waut sent wie jerat? Un soo dee rät dan wieda un wieda un wieda von dän Heilsplon. Oba dan em vieeden Kapitel, em Medden von daut vieede Kapitel, dan rät hee mau eemol met sea praktische Dinja. Eent von de Dinja, sajcht hee, trakjt junt nu daut Oole, trakjt junt ut, dän oolen Mensch, un dan trakjt jie junt dän nieen Mensch aun. Soo, nu kjemt daut aul een kjlien bät aula praktisch, oba noch nich sea. Wiels dän Heilsplon, hee vejlikjt daut met waut, met Kjleeda, oba daut es noch emma een Jlikjnis. Un dan, oba dan, fuaz no dän, dan sajcht hee, doa, nu well ekj junt mol waut vetalen, un dan sajcht hee, nu hieet mol opp met läajen. Na, wäa läacht hia? Daut es dan eene Froag. Oba wie sent foaken, waut wie nich werkjlich bie de Woarheit bliewen. Ekj weet daut, wan du, ekj kjan daut mexikaunische Jesaz nich, oba ekj weet daut en Kanada, wan du doa ver een Rechta kjemst, du motst entwäda diene Haunt opp de Bibel noppläajen toom schwuaren, ooda du motst vespräakjen, daut du woascht de Woarheit räden, nuscht nich aus de Woarheit räden, un bloos de Woarheit räden, un Gott woat die halpen doatoo. Opp Enjlisch sajen see daut, you speak the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Soo, wie motten de Woarheit räden, oba de gaunze Woarheit. Soo, daut, mie foll een Dinkj bie, ekj wia, ekj weet nich, ekj wull een kjliena Jung sennen jewast. Ekj wull veleicht 6, 7, 8 Joa oolt sennen jewast. Dan wieren doa irjentwua, wua eene Grupp Menschen wieren, doa wieren waut Junges, dee hauden waut Goaschtet jedonen. Un soo miene Mame fruach mie, auf ekj doa wia jewast. Un ekj säd, nä, ekj wia doa nich jewast. Oba waut ekj äa nich säd, es, ekj wia 5 Schoo auf von doa, wua daut jeworden wia. Oba daut säd ekj äa nich. Un soo, haud ekj jeloagen, ooda haud ekj nich? Jo, ekj haud jeloagen. Ekj wia nich doa, oba ekj wia krakjt doa besied. Soo, ekj haud doawäajen noch emma jeloagen. Ekj haud de Woarheit jesajcht, oba nich de gaunze Woarheit. Wan du nich de gaunze Woarheit sajchst, dan lichst du noch emma. Wie, un ekj weet, en Bolivien, doa sent väle Mennoniten, dee kjennen je, dee enne Kolonie, dee kjennen je nich een Phone haben. Soo, dee kjeepen een Phone un jäwen daut äa Taxifoara un dan lieen see sikj dän trigj. Un dan froagen dee, hast du een Phone? Dan sajen dee, nä, ekj hab nich een Phone. Daut es jeloagen. Un soo dee, Wan wie de Woarheit sajen, oba nich de gaunze Woarheit sajen, es daut noch emma jeloagen. Soo, ekj weet nich, en de Efeesa Omjäajent, auf dee doa sea väl Trubbel hauden met de Onwoarheit. Un dan rät hee von, sellen nich stälen. Wäa stälen deit, hia met stälen, go oabeiden un vedeen die daut. Un soo deit, un dan deit hee sea praktische Dinja, deit hee doa oppräajen. Un doa wie lausen jrods en daut väaje Mol, dee sajcht daut, Kjinja, siet june Elren jehuarsom. Un soo wieda. Hee rät von de Ehe, rät hee von, you know, dit es woo daut saul jedonen woaren. Un aul dise Dinja räacht hee opp. Oba dan sajcht hee, to gooda Latst, sajcht hee, toolatst. Un dan fangt hee aun. Soo, lot mie hia een kjlien bät läsen, bloos om, nich daut et een framda Varsch es, oba daut wie weeten, waut de Enhault hia es. Un sajcht hee, toolatst sorcht doafäa, daut jie stoakj woaren derch de Krauft, dee de Herr junt jeft. Lajcht junt daut Jeschirr opp, daut Gott fa junt reed haft, daut jie bestonen kjennen, wan de beese Fient junt aunjript. Daut Jeschirr, waut hee von räden deit, es Paulus, dee wia jefangen en Rom, em Jefenkjnis wia dee bennen, un soo dee sach reemische Soldoten emma. Aule Dach sach dee reemische Soldoten. Oba de Efeesa, dee wieren uk unja daut reemische Rikj, dee sagen reemische Soldoten de Tiet äwa. Un soo hee brukt daut Jeschirr, waut hee sajcht. Ekj weet nich, wan du, ieescht emol wie deeden Pieed foaren, ekj kaun mie noch goot denkjen, aus wie Pieed fuaren. Un dan, wan wie wullen, sullen aunspanen, de Sälen oppläajen, dan säd mien Dad emol, go, laj de Pieed mol daut Jeschirr opp. Daut es waut daut meent. Un soo Kjriejesjeschirr, daut sent de Kjleeda auntrakjen. Daut es waut daut meent. Un soo, hee sajcht, trakjt junt daut mol aula aun, om daut jie woaren bestonen bliewen, wan de beese Fient kjemt. Nich auf de beese Fient woat komen, wan dee kjemt. Soo, nem, horch mol. De beese Fient, dee woat die aunjriepen. Daut es nich, ekj hop, dee deit nich, dee woat. Daut es secha. Dee woat die aunjriepen. Un soo, däm woa wie nich ut de Stich, woa wie nich gonen, dee woat ons nich toloten. Wie haben Lied en de Kjoakj. Ekj saj dee, en aule Kjoakjen saj ekj daut. Dee jleewen dise Wajch. Dee sajen daut nich met een Mul, oba dit es waut dee jleewen. Wan ekj woa bloos aum Sindach zemorjes, ekj woa een bät no de Hinjakaunt setten, ekj woa sea fein sennen, ekj woa sea jescheit sennen, un wie woaren wajchfoaren, dan woa wie kjeenmol Trubbel moaken. Un aundre, wia jeistlich jesajcht, dee woaren sikj gonen, ekj woa doa unja jan Schautenboom, wua ekj sat, een bät aun de Hinjakaunt, dan woat Soton, dee woat mie nich aunwoaren. Ekj woa bloos sea fein sennen, un dan woat hee mie nuscht doonen. Oba daut es nich soo. Dee woat die aunjriepen, dee woat die aunjriepen. Nich veleicht, dee woat die aunjriepen. Un wan du doa hinja däm Boom setten deist, best du gaunz auleen, jeistlich jesajcht, dee woat met sienen Flitzboagen, dee woat eemol daut doonen, dee haft die. Du woascht vekomen doa hinja, du woascht nich jescheit jenuach sennen, daut Soton die nich woat, daut dee die nich woat aunwoaren. Un soo, daut es eene Woarnunk fa dee, waut doa jleewen, dee woaren kjennen met een sea fein sennen un stell sennen, dee woaren met aules fuatkomen, dee woaren nich. Dee woat die aunjriepen. Soo, daut es waut Paulus hia jeschräwen haft. Lot mie daut, dee Wieed doa noch eemol läsen. Lajcht junt daut Jeschirr opp, daut waut Gott fa junt reed haft, daut jie bestonen kjennen, wan de beese Fient junt aunjript. Dee woat die aunjriepen. Un soo, woo well wie ons reed moaken doafäa? Kaun ekj daut auleen, wan ekj doa hinja däm Boom auleen sie, kaun ekj mie wäaren fa dän Soton? Ekj jleew nich. Daut es nich de Wajch, es daut nich, Gott haft daut nich de Wajch jeschaufen. Hee sajcht wieda, wiels wie haben nich mau jäajen Fleesch un Bloot to kjamfen, oba jäajen jewaultje, beese Jeista von de Himmelswelten un met Jewaulten un Harschaften von däm Diestren, dee äwa dise Welt harschen. Soo, daut sent nich soone Menschen, waut wie seenen kjennen. Daut sent nich onse Fiend, waut wie ver ons haben. Daut sent de beese Jeista, wua wie jäajen kjamfen doonen. Hee sajcht, nämt aule Jewäaren, dee Gott fa junt haft, daut jie utrechten kjennen, waut daut brukt, bestonen to kjennen, wan de beese Dach kjemt. Nich auf de beese Dach kjemt, wan de beese Dach kjemt. Stot faust met de Woarheit om junt aus een Gort, de Jerajchtichkjeit om junt aus een Brostschilt. Soo, hee rät von daut Gort, daut es een Belt. Wie motten daut Belt aunnämen, wie trakjen ons aun, daut woat je schlajcht loten, wan du een Soldot wieescht un die de Bekjsen raufrutschen, nich soo? Un soo, wie trakjen ons aun doaropp, daut wan wie em Kaumf nengonen, daut wie woaren, onse Kjleeda, dee woaren doa faust sennen, daut woat nich aulewäajen verrutschen. Un soo, daut es de Woarheit. Weetst du, waut de Woarheit es? Un wan wie weeten, waut de Woarheit es, daut es et, wan wie ons dän Belt ombinjen doonen. Un hee sajcht, Jerajchtichkjeit ver junt aus een Brostschilt. Een Brostschilt es waut hia, waut daut Hoat, de Lungen, de Buck un aul dee Dinja, jeft ons doa Schutz. Un soo daut wan de Feelen komen, ooda ons jeschloagen woaren, daut wie ons Hoat un Lungen, daut wie doa Protektion haben. Un hee sajcht, daut es Jerajchtichkjeit, waut daut deit. Waut meent Jerajchtichkjeit? Wan du een jerajchta Maun best un eene jerajchte Fru, daut meent soo väl aus, kjeena kaun die waut von beese Dinja beschuljen. Wan soo goot aus waut ekj weet, ekj sto rajcht met aul miene Nobasch. Ekj ha nich Schult hinjaloten. Ekj ha die nich waut jedonen un kjeenmol äwareen jemoakt. Du kaust mie nich beschuljen fa schlajchte Dinja doonen. Un wan ekj uk schlajchte Dinja ha jedonen, oba ekj ha daut rajcht jemoakt. Du kaust mie nich mea beschuljen fa dee Dinja. Un soo daut es de Jerajchtichkjeit. Wan du aulewäajen Schult utjestonen hast, dan kjemt de Fient derch daut, woat hee die aunjriepen. Un daut kjenn wie däm nich jefaulen loten. Daut Evangelium, daut de Fräd brinjt, trakjt die aun aus Schoo. Trakjt die jescheide Schoo aun. Wan du toom Kjrich gonen deist, doa woaren veleicht Steena sennen, doa woaren veleicht Spekjasch sennen. Trakj die soone Schoo aun, daut du nich die woascht de Feet vrekjen, daut du woascht de Enkels vedreien, daut du nich woascht aun de Feet spekjen, daut du waut footich aun hast, daut du gonen kaust un daut du goot Trett hast unja diene Feet. Äwa aules nämt dän Gloowen aus een Schilt, daut es een Schilt, waut wie hia soo droagen doonen, un daut wan de Feelen komen, daut dee kjennen doa nich derch, un daut es ons Gloowen. Weetst du, opp waut du steist? Weetst du, wuarom du jerat best? Weetst du, waut Jesus jedonen haft? Un weetst du, wuarom hee daut jedonen haft? Daut es et, wan wie een Schilt haben un wua de Fient nich kaun derchscheeten. June Radunk sat junt opp aus een Hoot. Weetst du daut nu, daut du jerat best? Kaust du mie daut nosajen? Kaust du die daut vetalen? Jeist du met dän Heiljen Jeist? Hast du Jesus aunjenomen aus dien perseenlichen Heilaunt? Väle Menschen, dee weeten daut krakjt, de Minut, dän Dach, wanea dee sikj bekjieet haben. Eenje nich gaunz soo goot, de Stund un de Dach. Oba de Froag es nich krakjt, woo eene Stund ooda woo eene Minut du die bekjieet hast. De Froag es, hast du omjewonjen von dän beesen Wajch un jeist du nom Himmel opp too? Daut es waut ekj weeten well. Un wan du daut nu weetst, daut es et, wan du een Hoot opp hast ooda een casco, nant woat opp Spaunisch, daut du die nich soo leicht kaust om Kopp kjielen. Un daut Wuat, daut heilje, daut Bibelbuak, daut es dien Schwieet. Daut hast du en diene rajchte Haunt un daut es daut eensje Jewäa, waut wie haben, wua wie jäajen dän Fient jäajen gonen. Aundasch sent aules bloos Schutz, waut de Fient, daut hee ons nuscht kaun doonen. Wie haben bloos een Jewäa, waut wie jäajen dän Fient. Oba wan du dit beobachten deist un dise Dinja aula aun hast, wan ekj daut nu mie wudd aula auntrakjen un ekj die wudd wiesen, wan ekj die wudd mien Rigjen handreien, dan wurscht du sajen, du hast aum Rigjen, hast doch meist krakjt nuscht. Veleicht daut Brostschilt, waut hia äwa kjemt, daut hast veleicht een kjlien bät tweschen de Schullren. Oba ekj haud kjeen Schilt, daut es von väaren, mien Hoot es von väaren, miene Schoo, dee sent no väaren jedreit, aules es no väaren jedreit, oba daut es nuscht to hinjen. Un soo, nu well ekj dit vejlikjen met eene Kjoakj. Soo, wan ekj hia en dise Kjoakj wudd sennen, un ekj well sajen, ekj wia de Pastor en dise Kjoakj, un ekj säd to onse Kjoakjenjlieda, ekj sie bereit, daut ekj woa en dis Kjrich, ekj woa verop gonen en dis Kjrich nenn. Oba wan ekj nuscht hinja em Rigjen haud, jleefst du, waut de Fient nich bloos dise Wajch romkomen? Ding, haft hee mie. Ekj kaun daut nich auleen. Soo waut ekj mott doonen, es, ekj mott mie wäm kjrieen, waut aun dise Sied sent un waut aun dise Sied. Un ekj mott daut weeten. Auf dise Mana, Soldoten, woa wie dee mol nanen, daut es een Jlikjnis, auf dise Soldoten, sent jie werkjlich aun Jesus siene Kaunt? Ekj well nich eenem haben, waut sikj hia nenschlikjt, waut werkjlich aun Soton siene Kaunt, oba trakjt sikj soo aun, aus, ooda sajcht, hee es, jeit met Jesus met. Un soo, dit mott ekj nu weeten. Daut es wuarom wie Zeichnissen haben opp ons Tauffest. Ooda wan de Jlieda woaren oppjenomen. Ekj well dien Zeichnis horchen. Best du een Soldot aun miene Kaunt? Woag ekj mie met die toop en dis Kjrich nenn to gonen? Well ekj die haben aus een Soldot hia? Daut well ekj nu weeten. Wan ekj daut nich nu weet, dan sent wie en Jefoa. Un soo, ekj well een Zeichnis haben. Wan du west bie miene Jemeent biekomen, ooda du west en mienen Militäa nenn, ekj well ieescht nu weeten, aun woone Kaunt du best. Kaun ekj mie opp die veloten ooda nich? Un soo, wan wie en dis Militäa nenn gonen, soo aus hee sajen deed, Jlikjnis jeft, dan mott wie weeten, aun woone Kaunt wie stonen, un wie motten toop. Wan ekj daut proow auleen to doonen, Soton, dee woat mie kjrieen. Wan du daut proowst auleen to doonen, Soton, dee woat die kjrieen. Wie woaren motten toop en dis Kaumf nenn gonen. Daut es wuarom wie eene Kjoakj haben. Mie es endoont, auf daut Lebenswasser es, ooda auf daut eene aundre Kjoakj es. Auf wie en Bolivien sent ooda en Mexiko, daut moakt kjeen Unjascheet. Waut dän Unjascheet moakt, es, ha wie eene Grupp, Hab ekj wäm met mie, wäa mie woat halpen, mie een Schutz sennen un ekj to dee kaun een Schutz jäwen? Wan wie jäajen dis Soton, dise jewaultje beese Jeista, waut en de Himmelswelten sent, wie woaren ons motten toopstonen, wie woaren motten de Jemeenschoft moaken, aus wie woaren unjagonen, Lied. Daut es needich, daut wie ons toopstonen doonen. Un dit brukt, dit es, wua wie Jemeenschoft haben en de Kjoakj. Dit es de Jemeenschoft, waut ons fält, daut wie jäajen dän Soton jäajenkomen. Wan du daut proowst auleen to doonen, ekj sie Angst fa die. Wan du woasst met ons toop en dän Kjrich nengonen, un dan sent wie ons reed. Soo, moak die reed toom Kjrich, komm met, met wua emma du dan tus hieescht, go en dän Kaumf nenn, moak daut secha, daut deejanje, waut aun de Väakaunt gonen, daut dee daut weeten, opp die es to veloten, un dan go met en dän Kjrich nenn, un wie woaren dän Soton, dee woat unjajekjlinjt woaren. Un soo de Jakobus 4, Varsch 7, dee sajcht aulsoo: Unjastalt junt Gott, sat junt jäajen dän beesen Fient, dan woat hee von junt veschwinjen. Un daut es, waut ekj hop, ekj kaun die sajen, daut du kaust met een Toovetruen, un wua emma von de Grupp du tus hieescht, go en de Grupp nenn, moak die, sat die daut Jeschirr opp, sie wellens en dän Kjrich jäajen Soton to gonen. Un hee woat, Soton, dee woat velieren, wan wie woaren toop gonen.